Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун баалуу жамаат. Макам толкунда деп аталган радио концертибизди көзөмөлү берүүн башлайбыз. Бүгүн сизге Өртөлланы Тамара жырлайды.
берин ишара маңна тарайла жазга сийине келген турнала алада бизге карайла Кесе сенен узап болсам да,
саклап тигенен сени сынамай өлүп Кыйын
Корбалайым анам сенің
Кергизет, кергизет, мен сүймеген бир сыпатны көргүзет.
сүймеген, мен сүймеген бир сыпатны көргөзөт. Бокка чыгым десең сен, көлім қалмай, жан қайнау чөкеткеден. Жүрегімнен кері кетет мұдақлық, жашырмайым насықлыма күн-күннен. Күн-күннен, күн-күннен, жашырмайма, жашырмайма насықлыма күн-күннен. Бұл-бұлада әрттенің ер сайында, Қонадыла арбазымда балиге, Бұл-бұл жырға қошылама ұчыну, Жазым қайтып қалдырғанды сейірге. Сейірге, сейірге, Жазым қайтып, жазым қайтып, Мен жырлайма сейірге. Менен арю болмағанын өзінде, өзінде, өзінде. Менен арю, менен арю болмағанын өзінде. Бағалы радиоға тыңлаушылар, сіз мақам толқында деп аталған радио концертімізді көзілу беруіне тыңладыңыз.